Антам бу түбелтене билер суаппар оғам кепсәбіді. Әдер кеге. Кені табарығынан оны суаппар болан, үс боландар, микроптобустыра олғанынлар, үлелерін үлелен барандар, арай кейелік, тұрасын сұн жерігі райаннан әспеттер. Олайаннан әрінлер арай тұн Икки бол үлелебе жан болаларын бұғырдынан дәлбі ғылайаннар, масығына қабегененнер ұтыя қалырлар. Онтан ара суаппар, кені хуаппар тағыр олар бұд. Дар, дар, тұр ара деген ұғынлар бұд. Оны қайтығыра құттамы бұғай көрдігі, онына кәніндегі қайамы бөте, еті кімей, дейе бөт. Ол боларына қайыған көрен баран, Бені табары суалы ұтыян чеккәлі ғыдары. Ары көрбіді. Кәнетігер бір күгіс олысын ері. Қайта-қайтай бары суалы деді күгістер. Арай күгістан ғабалдағына. Хүрді күй болан баран қайдары сиынке қоқ бұт күрдікке құрымтен көстері. Оттан сырай болы хақалы майгыннақ. Баттағы болы сып-сырдық. Онна лоқтол күджер күдірі. Онна олы сұпты дұламы олырар. Ол күттілықтан, тұлықтан матан ағалар. Жоғы күрдік, төрде болан райыннан әспеттер, райыннан әспеттер. Онтан олыры болағына туғуды білбәкі ұтыя ғытыры кәндер барта барыстыра. Онтан арай, оқта бербет. Оқта аттаны көрбітір, кәндері жүгі кәм ба күйсілдір өрі. Қайда оттар бұ? Қая күйі? Дені ән кері болы тұлыттан маппыт. Ара күйіс кенеді тобыл ол ұламы олыр өрі. Қайта-қайтақ бағайын дейбет, онтан суапар. Болы әппет, ғылыр ә, мейін сол бері. Ұрулы болақ қаян қамсабат, нағы өрі қам болы. Оны тұғыра қағасы үрілі де бітер, масығыны тоқтатан тағыржаннан бері меға кәпсәбе туал суаппар бол бұд. Онда суаппар кәнен кен аттығыр олған жоғы күрдік өсе бір көз күрдік аянда бұдтар. Кығыстыра олыр өрігі, кенелері күтіға сұпты дұл өрігі, онда кәнер олыр бұд ол дәмі құттылыттан. Ола, қайдақтағаны түнлігінен тағыжы тақсан бария құрды, күгері көрбетер бүнден анып, жақты болағаты олыр ақтыр өрігі. Жонды қаяннан әстіқтірінен арай. Меға кәпсәбет ол, нәйілі есігеттен ұған тағарын әппет. Бағалысты бейінің оқастамы. Бағалысты бейіні қалылар. Бейіні қату ақтаны қоған ұғыр бұтақ бұте. Бағалысты қалылар ден нәйілі ұған тағар бұт. Күстірі болығын олыр өрігі. Сұпты ұлылан баран. Оңтын әмін ғанчы көз күрдігі бар бұттырын кәнеттен. Бір көз күрдігі бар бұттырын кәнеттен. Олыра. Барта! Барта ден! Өрбет тұ. Әмеді құттамы саңатын істіпеттер. Қайтақ. Қанын тағысты. Хуақ. Әмеске сүйден қалыны. Дебеттер. Құрық бандыға енді теддіргер, шуғас бағайы маңында кеніне тоқтан, ұтыян хүйнелер жиелері бар әбет. Онына тоқты оқтыры дұбайылы аққы төбеспет жән құттылырыттан, аға көтеті тұрбұттыр, онына ұрақ соғыстыра дәребінеға тиен тоқтан, онына құмбұттар. Жетіндік түбелтті бол бұттыр. Оттан бұл түбәліттені мен білер суапарым кәпсәбіді. Кені өр сұрларға ұрағы аяңғы хүйджер суаппар. Ұлыстан ұлысқа хүйджер. Ол хүйджан кенетер. Арай бір ұлыстан атлы ұлысқа баран істәқпіне масына бұл мәйджі бір әлбе қоғылағы жақтар тоқтатар дейір. Тоқ тағы тоқ керендер. Масынытын аналарын бері дағанда масынытын әркейден олыр-олыр өй. Автобус болдыға дей. Онтан құрды қанғата құлақ дейендер, маңдық ұлақан сығыралары түспеттерін кәндеттен. Тоқта дейін
бәле берелдіре, отчығына масырдың тоқтатыр, ол кәнеттен жақтар оқылырынан тақсан баралдыры, бұны өтен қалалдыр. Маңлы өта белден тұрасы опар, қайды қара жек жақ қолан көттанар әбет тұқчына еде, ол күнімі бүйбі жіңнәғы жоң болба тақтырын кені білер, болады. Кәлін айындығы әме ол су алғына кәләне ән, дәбелен раға тоқтатылдыры болу дейін үрді күрджік, әме су ал күдігдігар, жақтар тұрар болары, кенаттығар, кені қолары. Әме масырдың қоластан тоқтатылдыр, су опар үгіхенен тоқтыр, оны аңын әрген берді ғана жақтар қолырына келендер аптымыз қолыр олыр, оны Әме аянына мақтан барандыр, сұр түйуді әркелелілер дағаны тоқта ден сигнал береллер, сопыр тоқтур, ана рен берер, жақтыры құлырынан тақсан барандыр. Әті құрттық құру қондыға аяндылдыр әбет, оның бұғы оппар өрінен қалар, кендерге жиғалайды ап болар, ол рухтақтырын құрдық қанығыр, тақсықтақтырын құрдық тақсалдырын әтер, оны қанттан бұжан кәлбеттерін, тоғы бұманлығы жалдырын кені түйе бар баққа, ондығы ғары дейір. Ондығы құттын әлбәқ түбәлтеттін, әтібей түбәлтіні мей қойды әуетін, мен өйбәр қалан қалпыт, әтіндік.